Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Akika ndi mwambo wa kukondwerera kubadwa kwa mwana wamkazi kapena mwamuna. Umachitika ku chipembedzo cha Chisilamu ndipo unalembedwa kapena kupangidwa rekodi m'buku lalikulu la Chisilamu ndi mabuku ena ozungulira a Chisilamu amene amatchedwa kuti mahadithi. Unafotokozedwa kuti uyenera uzichitika pakatha masiku 7 ndipo akondwerere. Mwa njira ina, seventh day mchisilamu ndi tsiku lokondwerera mwana akangobadwa. Mwambo uwu umachitikira iwo amene amatsatira bwino ndondomeko za Chisilamu zokhuzana ndi kubadwa kwa ana ang'onoang'ono. Mwa njira ina, ndikhoza kunena kuti imeneyi ndi birthday, amayitcha kuti akika. Koma kusiyana kwa pakati pa ma birthday a Chikhristu ndi Asilamu kwakuti ma birthday a Akhristu amaphika kapena kulongosola kapena kupanga decorate ndi tinthu tina ting'onoting'ono kapena zinthu zotsekemera, makeke, maluwa. Ngati pangaphedwe nyama kudyedwa monga chokondwerera pa birthday, sichichitika monga mwa mwambo okutsimikizira kapena kuti umwini onyamula mwambowo, chifukwa ku birthday ya Khristu kuli milungu yolekanalekana yakummawa ndi ina imene inabwera pamodzi ndi anzathu opembedza chipembedzo cha Satana kuchokera ku milungu yotchedwa Halloween, komanso abale ena achikatolika amene anaphunzitsa zikondwerero za pagan kapena kuti zachikunja, anathandizira kutukula mwambo okhuzana ndi ma birthday. Ndidafotokozapo nkhani imeneyi. Komano mukapita ku Chisilamu, akanena kuti akika tsiku la 7, mwana wamkazi amayenera kumuphera chiweto chimodzi ndipo mwana wa mwamuna amapheredwa ziweto ziwiri. Musayiwale paja kuti munthu mmodzi wamkazi amayenera kupanga anthu awiri, kapena kuti pakakhala milandu imene munthu wamkazi walakwitsa ndi akufuna kuyitana mboni, payenera kuyimirira anthu awiri athirire umboni kuti apange munthu wamkazi mmodzi, chifukwa mkazi ndi chinthu chosakwanira ku chipembedzo cha Chisilamu. Kuti inuyo mupange munthu mchisilamu, muyenera kukwatira akazi awiri, ndiye kuti mwapanga mkazi mmodzi. Koma ngati mukwatire mmodzi, ndiye kuti mwakwatira hafu ya munthu, kotero kuti mwambo wa hafu ya munthu umaonekera pa tsiku lakubadwa kapena pa chikondwerero chimene tichitche kuti birthday kapena kuti akika mchisilamu, pamene mukapha nsembe kapena zophedwa zimene zimaphedwa pa mwambowu zimayimiridwa ndi utunthu wa munthu, muchizindikiro chakuti mkazi ayenera kupheredwa imodzi mbuzi ndipo mwamuna ayenera kupheredwa ziwiri. Chizindikiro chakuti paphedwa imodzi pa birthday ya munthu wamkazi, imodziyo imayimira hafu ya iyeyo kuti ngosakwana, pamene ziwiri Zimayimira kukwanira kwa munthu. Ndi chifukwa chake pa akika pamayenera kuphedwa chinthu cha moyo. Mwa njira ina, mukanena kuti akika, mfundo yachiwiri nkuyankha kwangaku, ndi Islamic traditional imene imabwera ndi ma sacrifice. Mumayenera kupha nsembe za moyo zichitike. Kupita patsogolo pa ichi, pamachitika mwambo umene umadetserapo nkhawa pang'ono mukausanthula mwachidwi, chifukwa pamaonekera umafano umene umachitika pa tsiku la akika, imene ndi birthday ya Chisilamu. Pa birthday ya Chisilamu, akapha mbuzi ziwiri, nkhosa ziwiri, kuyerekezera chabe, zoyimira munthu wamamuna, mitu imayenera kutengedwa ndi kukwiriridwa pansi kwina kumudya. Mukapha mbuzi imodzi kapena nkhosa imodzi, chifukwa chakuti wabadwayo ni mwana wamkazi, still more mumadulanso mutu ndi kukwirira pansi. Tsopano kutenga mitu ya ziweto ndi kukwirira pansi ndi vumbuluso limene linachokera kwa angelo achisilamu amene amatchedwa kuti Malut ndi Halut. Malut ndi Halut, kulingana ndi mbiri ya Chisilamu, ndi angelo amene akuti adalondola mpingo ku Babulo, kapena adalondola gulu la ana a Mulungu ku Babulo, kapena amene adavumbuluka mdziko la Babulo, angelowa kukaphunzitsa mtundu wa ana a Ismaili, mtundu wa Chisilamu, mtundu wa Mulungu Allah, masenga, magic. Iwo amanena kuti anakaphunzitsa magic, koma osati munjira yowafuna kuti akhale a magic, koma kuti akangoona mmene Mulungu amatetezera anthu ache. Ndiye kunyengo imene Haluti ndi Maluti anali mdziko la Babeloni, tsopano kolingana ndi Islamic satanic history, imatitulutsira angelo awiriwa ngati amene adayambitsa ndi kulimbikitsa mfundo za akika birthday, kuti pa birthday po padzikhala mitu ya zamoyo zophedwa, ndipo kuti idzikwiriridwa pansi. Kukwirira pansi mitu iwiriyi kumapanga signify the satanic worship ya ma sacrifice achipembedzo cha Satana, zimene zilibe tanthauzo lililonse ku Chisilamu, koma tanthauzo lilipo ndi kupembeza mafano. Ndiye iyi akika, kukuyankhani kwake ndikuyankhani kuti ndi birthday ya Chisilamu imene kuikumba kwambiri maola ochuluka. Ndikhoza kukupasirani zinthu zochulukirapo pang'ono kolingana ndi ndondomeko zimene anzathu achisilamu amatsatira, chifukwa cha nsonga ya angelo awiriwa, Haluti ndi Maluti, kuti adakaphunzitsa masenga. Ndi chifukwa chake ena mwa Asilamu, m'magulu ena achisilamu, sakondwerera nawo kubadwa kwa Muhammadi, chifukwa kumaoneka kuti kunazuka chiphunzitso cha masenga, chiphunzitso chosagwirizana ndi umulungu chimene Haluti ndi Maluti adakaphunzitsa mmene anali ku Igupto. Haluti ndi Maluti ndi angelo koma akuchisilamu, amene mukapeza ku mabuku achisilamu, ku chiphunzitso cha Chisilamu, ku Korani ndi mabuku ena. Simukapeza Haluti ndi Malutiwa ku Chikhristu. Angakhala akhoza kuwayerekezera nkuwatchulira mayina ena, koma awawa ndi angelo awo awo asilamu. Angelo achilendo akuchisilamu amene akuti adaphunzitsa masenga ku dziko la Babelon. Nawo pokhala iwowa mdziko la Babelon ndi pamene adaphunzitsa mwambo wa akika, kuti padzidulidwa mitu ya ziweto ndi mafupa azisololedwa nkukwiriridwa pansi. Choncho kukuyankhani chemwali, ndi kuyankhani kuti akika ndi birthday ya Asilamu, amayitcha kuti akika, koma imatsatana ndi miyambo yachikunja imene imasololedwa mafupa ake. Sayenera kutayidwa wamba, anyama zimene ziphedwezo mumayenera kukwirira pansi. Tsopano mukanena kuti mukukwirira pansi mafupa, imeneyo ndi black magic, the burial of bones. Kukwirira mafupa pansi kumayenda limodzi ndi mphamvu zamasenga amene anthu ngakhale achikhristu timapanga, okhuza kutemera m'matupi mwathu. Kuyika mafupa pansi ndi mwambo wina wake wapaderadera, koma okhuza satana, zimene Msilamu ngakhale munthu aliyense akhoza kundithirira umboni kuti sichikuvomerezeka chinthuchi ndi Mulungu. Koma ngati Mulungu wawo Allah akuvomera, ndiye kuti pali zofoka za Mulungu Allah, chifukwa kukwirira mafupa pansi achiweto mdzina la chikondwerero chakubadwa kwa mwana, kuseri kwakeko kuli chipembedzo cha satana chimene chikuchitika, chimene Asilamu amachivomereza. Mwa njira ina, uwu ndi mwambo. Ndakhala ndikunena kuti ma tradition, kaya ndi achipembedzo tradition, kaya ndi ya za dziko, koma mukangoyikapo the traditional, ndiye kuti mwalakwisa. Kulakwisa kwake nkokuti traditional imachita limodzi ndi satana, zivute zitani. Tsopano uwu amati mwambo. Mukangoyikapo mawu akuti mwambo wa Chikhirisitu, mwambo wa Chisilamu, mwambo wa Chibuda, the word mwambo, zivute zitani, kuseri kwakeko satana amabisalira, kapena kumakhala ngati mwayika chisa chakuti zochita zanuzo satana ali ndi ufulu ochita nawo. Mukangoyika mwambo wakuti, mawu akuti mwambo wa Chikhirisitu, mwambo wa Chisilamu. Tsopano akika ndi mwambo wa Chisilamu. The word mwambo ndi pamene pakuonekera tsopano kuti mafupa akukwiriridwa, chimene si ganizo la Mulungu koma la woyipayo. Mukudula mitu kuyikwirira pansi, limene si ganizo la Mulungu koma ndi ganizo la satana. Tsono zipembedzo zonse zimene zimalola miyambo ichite nawo mchipembedzo, mumakhala kuti mwaphatikiza chipembedzo cha Mulungu ndi chipembedzo cha satana. So akika muli mwambo, ndiye mwambo osolola mafupa, mwambo okwirira mitu imene mwadya, komanso mwambo olekanitsa kuti ng'ombe imodzi, mbuzi imodzi pa mwana wamkazi, kapena ng'ombe, mbuzi ziwiri pa mwana wa mamuna, ndi mwambo wa chikunja. So mwambo ndikaphatikiza kachikhulupiriro. Mukangoyikapo mwambo, mwatenga chikunja kuchiyika mu zinthu zanu. Chifukwa chake kawiri kawiri timalengeza komanso kuchenjeza, ine ngati mmodzi mwa anthu amene ndidakhalapo ku chipembedzo cha satana, kuti Mkhristu kapena Chikhristu sichiyenera kumakhala ndi miyambo ina kuyipatula kuti iyi ndi miyambo ya Chikhristu, uwu ndi mwambo wa Chisilamu. Fo mukangoyikako mwambo, ndiye kuti mwapanga chipinda chimene ziwanda zimapezeka kuti zikupembeza nawo kapena zikuchita nawo zinthu zimene zikuchita Chikhristu. Zivute zitani, mukangoyika mawu akuti mwambo wa, ndiye kuti mwatsegula chitseko cha ziwanda kuzachita nawo attend mwambo wanuwo. Mwa njira ina, ichichi ndi chikhalidwe chimene Efereimu adayamba kuchita pakati pa mpingo. Adayamba kumasogozedwa ndi machitachita a miyambo mu zinthu za Mulungu, pamene padatuluka mawu akuti Efereimu waphatikana ndi mafano, mulekeni.